Kæri velunnari. Við hjá Krabbameinsfélaginu heyrum velunnara oft gera svolítið lítið úr sínum framlögum til félagsins. Finnst þau eiginlega ekki til að tala um? Ég ætla að leiðrétta það í eitt skipti fyrir öll. Því að það nefnilega þannig að þitt framlag ásamt þetta framlögum hinna næstum 20.000 mánaðarlegu styrktaraðilanna er lang stærsta stoðin við starf félagsins. Félagið nýtur ekki opinbera styrkja og það þess vegna þitt framlag sem gerir félaginu kleift að sinna mjög fjölbreyttri starfsemi til þess að ná enn betri árangri. Aðild að Krabbameinsfélaginu hafa 20 svæðafélög og 6 stuðningshópar. Aðildarfélögin eru staðsett víða landið og sinna mikilværi þjónustu við fólk í sinni heimabyggð og er Krabbameinsfélag Austfjörða eitt þessara félaga. Miklar framfarir hafa orðið á meðferð og greiningu krabbameina og sífellt fleiri lifa lengi eftir greiningu. Þekking á langvinnum og síðbúnum aukaverkunum sem margir búa við eftir krabbameinsmeðferð fer ört vaxandi og við vinnum í því að koma þeim málefnum á dagskrá. Á rannsóknar og skráningasetri Krabbameinsfélagsins er safnað upplýsingum krabbamein og gæði meðferðar og unna rannsóknir bæði til að sjá inn í framtíðina og meta árangur af þeirri þjónustu sem verið að veita. Til að geta sinnt hagsmunagæslu sem best verður að hlusta eftir röddum þeirra sem reynsluna hafa. Til þess stofnuði Krabbameinsfélagið notendaráð nýverið og viðtökurnar voru mjög góðar. Næstu 300 manns hafa skráð sér til þáttöku á örfáum dögum sem segir okkur að fólk vill nýta sína reynslu öðrum til góðs. Niðurstöður vísindanna svona benda eindregið til þess að hægt sé að lækka tíðni krabbameina með því að tilengja sér heilbrigðan lífstíl. Velunnarar gera okkur kleift að miðla þessum upplýsingu til almennings í gegnum öflugt, fræðslu og forvarnastarf. Allt starf Krabbameinsfélagsins byggir á fjármunafé og þar skiptir mánaðarlegu stuðningur velunnara langmestu máli. Því vil ég segja við þig, takk kæri velunnari, með þér getum við gert svo ótal margt.